Horas ma di hita saluhutna manang di dia pe hita maringanan. Jumpa hita muse di channel YouTube hita, i ma Parhean Sihombing. Mambahas di angka ruhut-ruhut ni paradaton. Judulna tapatupa i ma taringot tu parsinabung manang raja parhata. Ndang boi raja parhata na gabe martopi-topi amak manang parsaut molo so sian adat dope ibana. Alai andorang so talanjuthon, tongtong mangido dukung iba di like, di komen, subscribe. Tarlumobi annon tu angka raja panuturi boi dibaen angka tanggapan dohot masukan marhite komentar. Jadi boasa hudok ndang boi songon i, manang ndang boi na gabe parhata di angka na so sian adat. Alai kembali hita mangkatai tu ruhut ni adat do na tahatahon. Hurang do talukna molo ndang sian adat dope hita, alai gabe boi raja parhata. Siula adat ma imana, alai imana ndang manggarar adat. Boha ma roha ni imana di angka pasahat hata pasu-pasu marhite tangiang, hape imana ndang manjalo dope adat sian hula-hulana. Jala sarupa do i ndang boi martopi-topi amak. Lapatanna na martopi-topi amak on, ndang gabe boi on manjalo di angka gokhon na masa di tano parserahan on. Sai jotjot dibahas on. Ndang boi imana tong manjalo togu-togu dohot na marlapatan togu-togu, i ma angka kepala uduran. Rupani ia bona tulang, bona ni ari, manang angka tulang rorobot dohot sijalo tintin marangkup. Patorop uduran na sian Toba gabe imana manjalo, jala gabe imana mangkatahon. Molo di ruhut ni adat i, hurang taluk do sisongon i. Ai godang mandok, boasa ndang boi, ise mangatur, ise boha inna. Ndang masalah na mangatur i, ise on do na nidokna molo di angka hata ni natua-tua sai hapitin angka partigor, jala sisogo parhata tingkos. Mungkin molo angka pribadi-pribadi, mungkin sai adong do angka na tersinggung, alai santabi nangkaning hudok hulahap satangku, au ma parjolo marsantabi. Tetap na tahatahon i ma di hata ni ruhut, ruhut ni adat do antong. Ai sada contoh ma, molo hita parsinabung manang raja parhata, tontu songon mandar ma, mandar hela. Ndang sahat dope tu hita mandar hela, alai gabe boi hita marmandar hela. Jala hita siula adat na hot di angka adat, alai hita ndang manggarar adat tu hula-hulanta. Jadi gabe songon na adong rausna. Ai molo dung didok parsinabung imana manang raja parhata, na jelas gabe adong nama roha leas tu hula-hulana molo ndang diula adat. Ai ndang na ingkon wajib adat na balga manang na godang sinamotna. Ai do asa didok natua-tua, asa amporik marlipik, onggang marlagang. Gabe do parboli na otik, gabe parsinamot na godang. Ai angka hata ni elek do tu hula-hula. Antar na masa songon i jotjot di tano parserahan on. Ai boasa adong hata ni ruhut i ingkon songon i? Asa adong do harapan, jala asa adong pegangan. Ai molo gabe los do songon i ndang gararon adat, ai ndang adong be harapan be, ndang adong be kesemangatan ni na mangolu i. Ai na adong do laos sisarihonon tong laho tu adat asa nigogoan manang semangat iba mulaulahon. Porlu do di angka adat i. Ai do asa didokkon holiholi ni bondut, holiholi ni utahon. Lapatanna tong unang sitau manjalo. Sai manjalo imana sian adat ni halak an jala sai imana patupahon adat ni halak an. Hape mohon maaf, santabi ningku ma gabe songon na marbahasa Indonesia iba. Palengketonna ma adat ni halak an, patupaonna ma sude, on ma na tuson, on ma na tuson, diatur ma mulai sian tonggo raja, mulai sian pardalanna sahat tu angka gokhon. Alai imana ndang boi taratur Ai godang di hita on songon i, nian molo ndang adong sisulingkiton, tetap do poda do na tahatahon dohot hata ni ruhut. Ai molo marhata halak an manang angka dongan, ai nga sian adat on da tung inna. Ai ndang ise umboto i na sian adat manang na ndang. Alai molo pala habotoan do rupani adong do ilana dohot lapatanna, dirinta do na merasa. Ndang sian adat dope iba, ndang boi dope iba laho mangulahon i. Da tung na so boi tu adat, ro boi do tu adat, boi do. Alai nanggo apala molo hata di parsinabung i nangkaning di hata parsinabung dohot raja parhata manang angka partopi-topi amak. Molo didok partopi-topi amak on, lapatanna nunga angka sitiop mik be on, angka siboan uduran. I do lapatanna di angka naung martopi-topi amak, naung jotjot martopi-topi amak di jolo ni simangajana inna. Lapatanna angka on ma peran utama di angka ulaon. Adong ma sian bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot dohot angka ragam ni tutur. On ma na jotjot mangoluhon. Alai molo ndang sian adat dope hita tong da, ndang hurang talut do hita manjalo i jala gabe hita mambagibagi di angka gokhon manang pasahat gokhon. Molo na masa sebagian di Toba, molo so sian adat imana, adong do ndang boi manggokhon, manggokhon sajo ndang boi, ndang boi pengurus ni STM. Alai ndang pola sampe songon i tujuan ni na nidok. Jotjot do binegeon, ai molo ai so na adatmu, so na tu hamu ndang hubayar, tu hulahulangku do inna. Jadi lapatanna disi masalah denggan do na songon i manang na ndang, i do tujuanna. Jadi hurang dengganna, hurang talutna. Molo boi nian di angka naung singkop ma sian adat, asa boi gabe raja parhata manang parsinabung. Ai nian godang do di sada-sada luat, boha molo so adong inna. Ai ndang sihataan na so adong. Goarna pe na so adong. I do, jadi angka tubu ma di hita angka na uli, tubu angka bisuk di hita saluhutna bangso Batak, bangso Batak, tarlumobi ma di angka dongan sundut na umposo. Asa gabe boi angka dongan marsirarian na laho mangalanjuthon di angka rukruk ni paradaton di hita bangso Batak. Songon i ma jo isi ni videonta. Atik adong di angka na hurang lobi di pandohan, jumolo iba marsantabi. Horas, horas, horas.